Ӧтияс полыштӧны, мӧдъяс окотитӧны тӧдмавны выльтор, а кодкӧ и ёсь пинь нин петкӧдлӧ. Тадзи квайтнан руч пиыс олӧны телевизионнӧй камера водзын. Найӧ окотапырысь асланыс тӧлысь да джын арлыдын тӧдмасьӧны выльторъяскӧд. Малыши, на самом деле, ещё осторожничают. Руч пиян полыштӧны на, но кор шонді петӧ, найӧ радпырысь гуляйтӧны. Но, дерт, мам-бать дӧзьӧр улын. Батьыс зэв бур, видзӧдӧ на бӧрся, некодӧс оз лэдз на дорӧ. Батьыс Фокс, рыжӧй руч, пӧрӧдатӧм, мамыс Роксана. Нимыс кӧть и аслыспӧлӧс, тшӧтш пӧрӧдатӧм. А со гӧныс сьӧда эзысь. Тӧдмасисны хищникъяс тані зоопаркын. Батьсӧ вайисны вӧралысьяс, мамсӧ мӧд пемӧс видзанінысь. Вообще вот в природе в среднем рождается шесть как раз-таки лисят. Вӧр-ваын шӧркодя ручьяслӧн чужӧ сизим пи. Ӧні найӧ мам-батькӧд 3 тӧлысьӧдз кымын. Найӧс велӧдӧны овны. А вӧрын руч пиян верстьӧ пемӧсъяскӧд 7 тӧлысьӧдз олӧны. Велӧдчӧны наянлунӧ, кутасьны, кыдзи вӧрын овны. Ӧні руч пиян пемӧдінникӧсь, и быттьӧ кӧин пиян, и кутшӧм рӧмаӧсь лоӧны сёрӧнджык, абу на гӧгӧрвоана. Вермасны босьтны гӧнсӧ мамыслысь либӧ батьыслысь. Ӧні со неуна мыччысьыштӧма рыжӧй гӧн. У лис обязательно должен быть кончик белого хвоста. Руч пиянлӧн бӧж помыс пыр еджыд, и татшӧм арлыдын найӧ сӧмын сыӧны торъялӧны кӧин пиянысь. Сёйӧны руч пиян куимысь лун. Мам йӧв быть колӧ 2 тӧлысьӧдз. Но посньыдик пемӧсъясӧс заводитісны нин вердны пуӧм яйӧс, шыдӧс, град выв пуктасъясӧн. Чӧсмасянторйыс небыд рок кодь. Уджалысьяслы век жӧ сёрӧнджык ковмас торйӧдчыны муса ёсь пиняяскӧд. Миян шӧринын найӧс видзны некӧн. И нуасны Россияса мукӧд зоопаркъясӧ. Но май помын нин вӧр-ва видзан-велӧдан шӧринӧ ваясны осёлӧс. Выль олыськӧд тӧдмасьны позяс карантин бӧрын. Анастасия Тюрина, Иван Богомолов, «Юрган» телеканал.